Sahabat dulu demikian, meninggalkan istri tidak dikasih nafkah, kemudian tidak benar ya. Kita ada keperluan, mau dakwah kek, mau keluar kek, kita juga berdakwah, kita juga bersafar, istri dipenuhi keperluannya. Ya kalau tidak mampu ya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah tidak memberi luar kemampuan. Ya sudah cari nafkah. Cari nafkah itu pahalamu jelas. Jelas cari nafkah buat anak istri pahalanya jelas. Ente berdakwah tidak jelas, belum tentu berilmu untuk berdakwah, belum tentu ente ikhlas, istri yang jelas-jelas wajib dikasih nafkah ditinggalkan. Ini enggak benar. Ini salah skala prioritas atau salah pemahaman yang benar. Oleh karenanya dinasihati kalau ada keperluan mau dakwah ke mau apa ke, anak istri harus dipenuhi keperluannya. Wallahu a'lam bishawab. Makanya jangankan hanya sekedar dakwah, haji saja syaratnya apa? Haji ini haji rukun Islam. Haji syaratnya dia punya nafkah buat dirinya hajian, dan untuk yang ditinggalkan itu baru dia boleh haji. Kalau enggak boleh haji. Ini haji rukun Islam, bukan perkara sepele. Haji harus anak istrinya dikasih nafkah, dia punya nafkah boleh hajian. Ada pun boleh punya uang untuk haji ada, tapi anak istri enggak punya duit enggak boleh. Enggak boleh. Wallahu a'lam bishawab. Jamaah tabligh itu seorang sufi 100%. Penganut sufi. Karena itu salah satu ajaran sufi itu kan menghasilkan ilmu dari mimpi-mimpi. Tafsir Qur'annya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas didapat dari mimpi. Hurut keluar. Padahal ayat itu menjelaskan tentang manhaj para sahabat. Karena kum di situ kuntum khaira ummatin, umat di situ adalah yang pertama para sahabat, kemudian orang-orang yang mengikuti para sahabat ridwanullah alaihim jami'an. Karena ayat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas sama dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nas qarni, khairukum qarni, khairu ummati qarni. Jadi yang mendapat bagian besar dari ayat itu para sahabat, yang lain masuk ke dalam ayat itu mengikuti para sahabat. Ini ditafsirkan oleh Muhammad Ilyas sebagai pendiri Jamaah Tabligh, seorang sufi, bahwa kewajiban khurud. Dan dia mengatakan dalam mimpinya bahwa saya diperintah seperti diperintahnya para nabi dan rasul. Secara tidak langsung dia mengaku mendapat wahyu. Nah ini salah satu kelompok tasawuf sufi terbesar di dunia saat ini karena ajaran khurudnya itu, sehingga mereka hampir di seluruh belahan bumi ada. Bahkan ini mencapai ranking pertama firqah sesat terbesar di dunia dalam Islam. Salam nak bercakap tak sampai 3 minit, tujuan dia nak ajak orang rumah tu datang ke masjid, itu sahaja. Yang sepatutnya kerja pergi rumah ke rumah, panggil orang datang ke masjid, kerja AJK masjid, AJK surau. Tak tanya pengurusi lagi dah pergi belum rumah ke rumah. YB jangan marah YB, nanti kena jual. Yang sepatutnya AJK masjid, AJK surau kena terima kasih pada jemaah tabligh sebab tolong buat kerja mereka. Betul. Tapi apa yang berlaku? Dibaling beg keluar daripada masjid. Di tempat saya di Ipoh, pengurusi umum pakai mikrofon depan orang ramai minta jemaah tabligh keluar daripada masjid kami. Walaupun macam-macam tumahan orang sebut jemaah tabligh ni apa dia, tak berpolitik. Weh, aku mengundi. Saya tabligh tapi saya mengundi. Nak kata apa? Muka macam tak puas hati ya. Kan? Orang tomah apa lagi? Jemaah tabligh tak bagi nafkah. Keluar 3 hari, keluar 40 hari, keluar 4 bulan tak bagi nafkah dekat anak bini. Saya keluar 40 hari pada 1 Ramadan baru-baru ni. Sampai 10 Syawal. Pergi serata masjid kami 40 hari itu kena di Kulim, kawasan Lunas. Bayangkan, memang ada masjid yang tak benarkan kami masuk. Bahkan ada satu masjid di Padang Serai belah-belah Afrika tu. Buat signboard pula YB, jemaah tabligh tidak dibenarkan iktikaf atau tak benarkan tidur di sini melainkan dengan kebenaran. Yang mention tabligh tu pasal apa? Nak gambarkan bahawa jemaah ni tak bagus. Ada satu masjid tapi bukan masjid Padang Serai yang di sini, yang belah Afrika. Ni yang ustaz-ustaz depan ni mengajak di masjid tu, tegoklah sikit.
Siap bubuh signboard dekat situ. Saya nak bagi tahu, bila ditohmah, bila saya keluar, rupa-rupanya saya bekas pegawai Jabatan Agama Islam Perak. Sepanjang saya bertugas Jabatan Agama, memang beribu-ribu isteri mengadu suami tak bagi nafkah, tapi bini orang tabligh seorang pun tak pernah mengadu. Yang beribu aduan tu semua bini orang macam hampa. Haram sungguh ustaz ni kan. Tak sungguh. Pasal apa? Bila saya keluar 40 hari, pasal apa bini saya tak mengadu? Sebab Masya Allah, luar biasa. Ukhuwah bini-bini orang tabligh di taman saya tu, ukhuwahnya luar biasa. Depa dengar saja saya keluar dakwah, pakat pi terpa ke rumah saya tanya bawa beras, bawa gula, tak siapa suruh pun. Ukhuwahnya luar biasa. Kita yang tak pernah buat kerja dakwah, jiran tak pernah tanya pun sepanjang hayat beras dia tak ada, betul? Jangan pembohong. Ya. Apa lagi depa kata? Ni keluar 3 hari tak ada dalil. Keluar 40 hari tak ada dalil. Oh, bila orang kata maulid tak ada dalil, hampa marah. Kita marah, saya pun marah. Tapi bila kita akhirnya ada satu kumpulan pelajar universiti yang dia rasa dia pandai, depa ni sombong ilmu depa macam mana saya pernah sombong dengan ilmu saya. Pi kepung satu grup tabligh di kalangan alim ulama para maulana. Depa tanya, ni mana dalil keluar 3 hari 40 hari, dalil mana? Maulana tu tanya balik, hampa duduk sini buat apa? Belajar ha? Belajar apa? Ijazah syariah. Berapa lama? 4 tahun. Dalil mana dalil? Maulana tanya, 4 tahun tu dalil mana dalil? Kan? Terkencing nak jawab. Tapi sebab proses manusia ni suka mencari salah. Maka saya belajar dengan jemaah ni bagi 40 minit ni. Baru 10 minit. Kan? Saya tak mau 40 minit. Saya tanya dia rasa Ustaz Hambali ingat saya rasa pendek. Tak, saya rasa panjang. Saya nak balik cepat. Kan? Saya kena ada di Shah Alam pagi esok pukul 7 pagi dah dengar di Shah Alam dah. Sebab tu saya nak bergerak malam ni. Jadi bila saya mula keluar, kali pertama saya mula keluar 3 hari nak belajar dakwah ni, dah nak kononnya nak belajar dakwah, nak pi jumpa, nak buang sombong, tapi sombong tu duk ada lagi. Pasal apa? Masa keluar dengan 4-5 orang keluar 3 hari itu, saya seorang ustaz, yang lain orang biasa. Sombong lagi. Alah, aku ustaz, takkan depa nak ajak aku. Bab dakwah takkan mereka nak pandai-pandai, aku ustaz. Bila keluar hari pertama tu petang tu lepas asar, ayah-ayah ibu sekalian, bila kami nak pergi ke rumah, oleh sebab mereka ni pula mereka tahu saya panas baran, mereka tak bagi saya bercakap. Mereka kata, ustaz, pergi rumah ke rumah, diam. Bagaimana menurut anda jemaah tabligh ini datang ke kerajaan kami di Delhi begini-begini? Dijawab, ada suratnya masih disimpan sama guru saya Jalaluddin Abdul Muttalib almarhum. Kata Syekh Abdullah bin Baz, jemaah tabligh adalah jemaah yang menghidupkan sunnah, ihya'us sunnah. Ihya'us sunnah, menghidupkan sunnah, sampai dari yang sekecil-kecil sampai yang sebesar-besar. Cari mulai pakai cara baju, cara tidur, cara makan, semua dia laksanakan. Itu kata Syekh Abdullah bin Baz. Nggak ada disesatkan. Seluruh ulama sedunia termasuk Majelis Ulama Indonesia belum pernah memutuskan jemaah tabligh itu sesat. Saya menyelidiki jemaah tabligh itu sampai ke India saya. Catat, perhatikan, ikut saya keluar, saya lapor Majelis Ulama Indonesia, nggak ada kesalahan di situ. Akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah, madhabnya 4 madhab. Kalau di India, Pakistan, Bangladesh, Cina, Hanafi. Kalau Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand, Syafi'i. Kalau di Saudi Arabia ada jemaah tabligh Saudi Arabia. Pusatnya Masjid An-Nur di Madinah, bermadhab Hanafi. Di sana bermadhab Hambali di Saudi. Ada. Saya udah keliling dunia 36 negara. Saya jumpa jemaah tabligh di 36 negara. Bahkan di Israel ada jemaah tabligh di Israel. Jadi mereka itu cuma mengajak orang ke masjid, mengajak orang menghidupkan sunnah, mengajak istrinya pakai cadar. Apa salahnya? Di mana salah jemaah tabligh? Mereka dakwah dengan duit sendiri, nggak minta-minta. Ya tapi mereka tidur di masjid. Kalau itikaf boleh tidur di masjid. Rasulullah 20 hari Ramadan itikaf di masjid. Tidur apa enggak? Tidur enggak? Makan apa enggak? Minum apa enggak? Boleh makan, minum dan tidur di masjid dengan syarat dia iktikaf. Kalau sengaja makan aja di masjid haram.
belinya nasi bungkus, di manalah kita makan? Di masjid aja enak, ada kipas angin. Datang dia ke masjid, makan, minum, habis itu dia pergi, haram. Tapi kalau dia itikaf situ boleh makan apa enggak? Boleh minum enggak? Boleh tidur enggak? Dan tidurnya wajib pakai alas. Makanya jemaah tabligh enggak ada tidur di masjid enggak bawa alas sendiri. Alas tidur. Kenapa? Kalau tidur keluar liur yang dari perutnya, namanya liur dari perut, bukan liur dari mulut. Keluar liur dari perut, liur yang keluar dari perut itu najis. Makanya jemaah tabligh di mana-mana saya lihat pasti bawa alas tidur. Nggak mau dia najisnya kena ke masjid. Kan berilmu berarti mereka. Orang bodoh-bodoh. Nah, begitu. Dan mengajak ini tidak mesti alim. Mengajak nggak mesti alim, Pak. Mengajar baru mesti orang alim.